Tamasa radio angar ajak dangi Akashvani Mokokchung ajanga Good Friday salem abener aser tanü Khrista asen meimchir asoshi kangki nung taküm tenlaba bilemteta iba sentong akia aodang, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi ta ayongzüker. Tang asenok den tekülem tenzüka aser Tsüngrem tenüngsanga, Dimapur Ao Baptist Arogo Youth Ministry ajanga ken ka temba angashitsü. Asenoki Dimapur Ao Baptist Arogo Youth Ministry ajanga tekülem ken atema angashiogo tang Mr. Imchungsen ajanga Tsüngrem nungi teyari aser temoatsü meshia sarasademtsü. Yanglu Kibur, nai onok nem arishi moaja iba Good Friday anogo amongtsüsa bener arutsü nung nenem tenüngsang agütsür. Aser tang nungi shir iba sentong akiyonga aodang, ne tanela ajanga shilem agir ajak yariang mada mepishir, saka item ajak ne mulungsang. Amen. Tang asenoki iba mapang nung temba telok ajanga temaja ken ka temba angashitsü. Asenoki temba telok ajanga temaja ken atema angashiogo, tang asenok iba mapang nung sarasadema Tsüngrem o dangi meyipdi. Tamasa ajak dangi Good Friday salem abener, aser Tsüngremi radio ajanga pa osang lemsateptsü maongka agütsü nung Tsüngrem tenüng asangar. Aser tanü yamaji, asenok ajaki Tsüngrem o dangi meyipdang, tanela nung temoatsü angutsü sarasadema atatsü ayongzüker. Tanü anogo asenok ajaki metet, Good Friday anogo, amangba pur aika asoshi, mangyimba aser timla ajak samaba anogo ka lir. Aser Pharisi nungertem, tezülurtem, bendangertem, aser Rom yimli nung tenzüker asoshi, takokba anogo ka ama züngshia aruba mapang ka liasü. Aser item ajakji asenoki ken shisadangra alima sentong dang liasü. Kechiyong Tsüngrem sentongbo iba Good Friday anogo ya meimchirtem temenen nungi alangzüktsü asoshi, temeshi azü tenlatsü anogo ka liasü. Aser ya na aser ni asoshi tekümzüker ka yokba aser tenlaba anogo ka lir. Aser ya ajak rongnung takokba osang tajungtiba lir. Temeim amangba purtem, Yisu Khrista iba anogo nung kangshibaji kecha otsü na metemdangtsü makok. Pa kunda semsür tesadang, Rom sepaitemi melentepa azükba aser kangshibaji asenoki ajidangra, kecha nunga atalokba otsü asenoki mangutsü. Aser yamaji Rom sepaitemi azükba ajanga, temang nungi azü shilem tuluba ka yimtoker külen, tashi ajak temera lidang, ano kangkidong taret apoloktsür yimdong süa Golgotha tenemi atubaji asenoki ken shisadangra, asen meimchir tashi agibo tamakoktsü. Aser iba agi sayur, ya Tsüngrem tashi ajanga takok nung penteta ni ta asenoki meteter. Iba den külemi ano Yisu Khrista küma semsür tesadang sayutsüngia sayatia mapa ika arudang, pa nütsüng, pa sülen anidakertem, pai aneptsür aser pa tesayuba angashir ajaki iba anogo nü pa toktsür wadok. Toktsür aoba dang masü, saka pa menangzük. Aser lajar ka ama ajaki senzüka toktsü. Saka Tebu Tsüngrem pa den liasü. Aser ya takokba anogo ka liasü. Aji dang masü, ano iba anogo nü pa menütsüba, pa atalatsüba, aser mezüngmeshiba otemji kanga tejashitsü aser maremzüktettsü otem liasü. Saka Yisu Khrista iba kangkidong nungi o tamajung ka danga meyipzüka magütsü. Aser iba agi sayur, Yisu Khristai tsükchirtem madak takokba anguba sayur. Anungji Khrista dak chichiba tamanger ka asoshi, item tatalokba ajanga ya takokba anogo ka lir ta temeten anguba sayur. Haoni, Rom sepaitem, Pharisi nungertem, Saduki nungertem, aser bendangertem asoshibo parnoki bilem, Yisu Khrista kangkidong nung angenloker südaktsübaji, parnok asoshi takok anguba anogo ka ama bilem. Saka masü, ya Khrista nung tamar ka asoshi temenen madak takokba anguba anogo ka liasü. Temeim amangba purtem, asenoki ano ken shisadangdi, Laishiba jagi meyipra, ya takokba anogo ta shitettsüsa jangja jangja agüja lir. Yisu Khrista pa kangkidong nung angenloker alidang, pai sayutsüngi o dang jembi. Kechiyong oji Tsüngrem, aser o ajanga dang alima nung aliba ajak poktetdaktsü. Aser ajak akoker. Rom sepaitemi azükdang, pa nütsüngtemi rongsen tila ka mechi pa yoktokaka, mesüra Pharisi aser Saduki nungertemi metsü metsüloktsüaka, aser bendangertemi atalajaka, pai Tebu Tsüngrem dang item atalatsürtem, mesüra pa ashiyoktsürtem asoshi atakatemtsü o kecha mejembi. Saka iba mapang pai kangkidong nungi Oba parnok dang taitokang kechiaser parnoki kechi inyaker aji parnoki memetet. Luk 23:34 nung shia angutsü. Yisu Khristai kangkidong nung temeim, taochi, aser taremzük odang jembi. Pai senti odang jembi. O temeim amangba purtem, ken reprangdangang. Asenoki pulpit koba temeshi lir. Ni anir kenkenbo, maremzüktetba ajanga, mazüktetba ajanga, nüburtem yirutsütsüsa jembizüka yoker. Saka Yisu Khristaibo kangkidong nung koba meimchirtem asoshi maksü aser tekangshi tulu lir, iba tia nung alidanga, pai temeim odang jembizüka yok. Yadang masü, ano kangkidong nung, pa den külemi aor aser ashi kelaker ka, külemi angenloker alidang, kati atalatsür, saka pai kecha melangzü, taremzük dang aremzük. Iba mapang nung, kati pa dang yamai ashi, Yisu na kodang ne chuba yimli ain nung arudir, ni bilemtetangma ta ashi. Aser Yisui langzü, adangji ni ne dang shidi, tanüsa na kü den paradise nung alitsü ta langzü. Aser iba ya asenoki Luk 23:42-43 nung angutsü. Temeim amangba purtem, tasütsü nükuna asen idang Yisu bilemtetra, pa taochi angur, tai adoker, aser kümzüker. Saka asenokibo kiyong kinar mesüra, asen külemi kidang alirtem danga, taochi mesayutetba, maremzüktetba, aser temeim mesayuteter. Saka Yisuibo taochi sayu, tatok agütsü, aser temeim lemsatep. Aser aji dang masü, pa den külemi paradise nung alitsü maongka tulu agütsüba asenoki angur. Aser ya temenen tatidang madak takokba liasü. Iba den külemi ano Yisu Khrista, Tsüngrem o ataloktsü asoshi, pa kangkidong nung kanga tsüra liasü. Pai ashi, ni tsürar, Johan 19:28 nung angutsü. Saka pa nem iba anogo nung, tzü tera dang agütsütsü nübur shinga meliasü. Paibo kana yimdak, yi tematoka alidang, Tsüngremer teyari aser sanyatenya ajanga, tzü agi yi tajung kümdakja ajak peridaktsü jemdaktsüba asenoki Laishiba nung angur. Iba den külemi, pa sülen anidakertem, lokti tulu aya süta alidang, angu asem aser amtsük pungui. Tsüngrem teyari ajanga, item mirijang pungu dak tama, taji tajemtsü, peria agütsüba asenoki angur. Saka Yisu tasütsü anogo nung, tzü tera danga agütsütsü shinga meliasü. Meimchir asoshi, ya tesatsütsü tulutiba ka lir. Saka Laishiba nung shia aliba ataloktsü asoshi, pa nem tzü amasü, yi tananga masü saka yi tasen agütsüba asenoki Johan 19:29 nung angutsü. Temeim amangba purtem, asenoki kodang Luk 11:11 nungi 13ji reprangdangdir, Yisui yamai shia angutsü. Nenok rongnung tebu kati par chiri amtsük ka meshi nung pa nem lung ka agütsütsü shiba lir? Mesüra angu ka meshi nung pai pa nem angu melen per ka agütsütsü shiba li? Mesüra pai entsü ka meshi nung jepja ka agütsütsü asü? Ajangla nenok mejungi liaka nenok chirtem nem sempet tajung agütsütsü nenoki metetra, nenok kodaker Tebui pa dang meshir nem Tanela Temeshi koda tali magütsütsü? Iba tesayuba ajanga Yisui asenok nem angatetdaktsünübaji, sempet tajung agütsütsü angatetdaktsüner aser inyakdaktsüner. Aser iba sempet tajungji kechi ta süra, mapa tajung dang inyaktsü, o tajung dang jembitsü, aser tajung dang bilemtsü indang shiner. Aser yamaji Yisu Khristai pa taküm liyonga arudang senti o dang jembi, taochi temeim o dang jembi, aser tajung dang inyak. Yamaji Yisu tangula tatem tashi o tajung dang jembi, koba o tajung ajanga ajak akoker, aser tanü anogo yamaji asenok Tsüngrem dak chichiba amanger asoshi, ya mangyimba anogo ka masü, ya tajepba anogo ka masü, ya atalatsüba anogo ka masü, saka ya kangki tongnung temenen madak takokba anogo ka lir ta iba Tsüngrem o ajanga lemsateper. Tsüngremi ajak moajang. Asenoki tanü iba sentong nung ken aser Tsüngrem otem angashiko aser amanger iba radio sentong nung atener ajak temoatsü ngua litsü. Tang asenok den tekülem tembanga aser Tsüngrem tenüngsanga tsüngchilong telok ajanga ken ka temba angashitsü aser tatembang sarasadem agitsü. Tetoktsüma O Yisu, ni mepiang. Kodang sapidang nai jadir, ni atetoktsü. Yisu, Yisu, ni mepiang. Hallelujah, ajak madak tianglur Kibur, onoki ne dang mepishia sarasademer iba sentong tenzükba ama. Nai shilem agir ajak ne ain nung amshi nung, aser takok nung agidaktsü nung, ne nem tenüngsang agütsür. Takoksang Tsüngrem, onok kümzüktsü mechi, ne chir tenlaba. Onok temenen nungi kümzüktsü asoshi, nai ne chir azü bendang agütsüba. Tanü onoki bilemteter aser item ajak ya ne temeim aser ne taochi ajanga lir ta ne nem tenüngsang tulu agütsür. Ne o nungi onoki kechi angazükogo, itemji onok taküm lia aodang, tanela chiyongtsü südakjangma. Tang tatsüka asoshi senshia liaka onok ano na külemtsü asoshi maongka agüjang ni ta sarasademer, sa Kibur, ne mulungsang. Amen.